Yaꞈ nyi 15 nyi 8 ha pa awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'a suhˍ nyi ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law meh. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ yanˇ lehˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ huiˍ la chehˇ ve ceˇ. Te leh awˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ nuˉ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ loꞈ e ve law. Mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ huiˍ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le ภาคอีสาน hpawˇ leh awˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ meh. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve 100 ve aꞈ 60% hk'e mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve law. 60% beh hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก พิษณุโลก leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ meh. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 40% law. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le 40% leh le กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 40% ceˇ. Maˇ awˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ loꞈ la ve ceˇ meh le กรุงเทพ hpawˇ mvuhˇ yeˬ loꞈ la ve kaꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpawˇ k'awꞈ hui a ve le k'oˆ k'o le, laiˉ g'a k'oˆ ve awˬ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˆ hk'a gaˬ laˬ tuˬ ve le ceˇ le. Hk'e k'o sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 20 nyi 8 ha pa hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve law meh. Saˍ leuˉ leh kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ meh. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ le 20 nyi 8 ha pa hk'a gaˬ ceˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ meh. Leh a yiˉ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve law k'o le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve, hehꞈ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ meh. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ le mvuhˇ แม่โกปี๋ k'oˆ ve le อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ peuˬ laˇ ve nyiˇ nyi shehˆ nyi gaˬ le hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ, hehꞈ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ luˉ loꞈ la leh le, yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ paˆ e leh awˬ, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ paˆ e ve htaꞈ pa taw, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo chaw kaꞈ awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la maˇ gaˬ leh awˬ baˬ hpawˇ chaw kaꞈ le hk'aˆ hk'aw loꞈ e haˍ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ nyiˇ nyi gaˬ la oˬ ve yoˬ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ ve kaꞈ peu eˬ la paˇ neˇ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ k'aw g'a juˇ loꞈ e ve meh le awˬ lawn k'o kaˇ maˇ gaˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e leh le hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo k'aˇ ve naˉ le tawˆ la maˇ gaˬ ve, hehꞈ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le tawˆ la maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw taˍ haˉ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ e leh ga piˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ meh. Kaˇ kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ oˬ le miˬ paˆ ve ceˇ. Yaꞈ k'aw cuˬ iˉ kaˆ caˇ ve kaꞈ le luˉ paˆ peuˬ ceˇ. Hk'e k'o k'e k'ai laˬ laˬ ve hk'a cawˇ e haˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ htehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ ve law k'o g'a faˍ ve yoˬ le. Mvuhˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpaw chehˇ ve mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve law k'o, leh le mawˇ yehˇ hkui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ mvuhˇ kuiˬ awˬ ti awˬ gu tehꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o, hehꞈ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ chi g'a laˬ laˇ k'o vaiˇ jaˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh hehˇ kaꞈ hehˇ jaˇ. Hk'e k'o iˉ kaˆ cehˬ laˬ ve maˇ heˆ le awˬ peuˬ taˆ suhˆ k'aˉ suhˆ hteh teˇ hpaˍ kaꞈ lonˉ chi veu laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh le yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ kaꞈ le nuˇ awˬ meh sehˉ hpawˇ kaꞈ Taˍ chi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ meh sehˉ hpawˇ tuˉ k'o, a ciˉ hkeh laˬ awˬ ce le kaꞈ yaw laˬ awˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˇ awˬ taˍ chi le co paˇ awˬ lawn k'o, yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ sheˍ ce meh. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le meh sehˉ awˬ leh awˬ taˍ chi le paˇ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve naˉ le meh sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve sehˆ pawˆ gaˬ ve ce le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ ce meh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ chaw paˇ awˬ taˍ laꞈ saiˍ lo cawˬ e tuˉ k'o naˉ le, peuˬ laˇ ve kaꞈ nyiˇ pawˆ iˉ kaˆ chi hk'e te htuꞈ jaw ve htaꞈ pa taw, mawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu hehˇ a ve htaꞈ pa taw le mawˇ tuˉ k'o maˇ nehˆ jaˇ ce. Yaꞈ hk'aˇ saiˍ hpaw leh mawˇ hawˇ maˇ g'a ve ce ce meh. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ jaw ve law k'o naˉ le faˍ ve le teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ gu hehˇ leh gu faˍ ve law k'o, le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpfuhˇ maˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ Ciˇ haiˇ, Ciˇ maiˍ, meh haw sawˉ le ลำพูน ลำปาง จังหวัดตาก htaˇ hk'a gaˬ 16 nyi taˍ leh le 18 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve law k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ tehꞈ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ meh. Leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬ hiˆ ve law k'oˆ ma. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hiˆ ve maˇ heˆ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ jaˇ jaˇ ve awˬ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ ceh k'oˆ ma miˬ hiˆ ve laiˉ pawˆ gaˬ-oˬ. Miˬ hiˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui hkehˉ chaw loꞈ la leh ca guˇ la k'oˆ leh le caˇ laˇ kuiˬ teh-a ve haˉ kuiˬ โรงแรม teˇ hpaˍ ngaˬ teh-a ve kaꞈ maˇ k'awꞈ laˬ-oˬ ceˇ. Le miˬ hiˆ ve htaꞈ pa taw tsunami lonˉ hpehꞈ la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca guˇ-e ve kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o caꞈ poˍ liꞈ maˇ kaˇ veu tehˉ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'ai ve ceˇ. Le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ shawˉ le mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 1 naˍ riˍ 33 naˍ htiˍ htaˇ, oˇ hk'e htaˇ lehˬ laiˉ g'aˇ zuhꞈ maˆ maˆ chehˇ hehˉ mehˍ le zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Le 1 naˍ riˍ 33 naˍ htiˍ htaˇ ceˇ, miˬ hiˆ ve law mehˍ 3.4 miˇ ni cuꞈ ceˇ mehˍ. Le awˬ tiˉ leh ตำบลแม่ทา le อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ. Le อำเภอแม่ออน le mvuhˇ awˬ ตำบลแม่ทา hpawˇ naˉ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 1 naˍ riˍ 33 naˍ htiˍ htaˇ miˬ hiˆ ve 3.4 miˇ ni cuꞈ hk'e tehꞈ g'a ve ceˇ. Le maˇ tuˉ k'o maˇ heˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o jawˬ ve ceˇ. Ngaˬ law k'o zuhꞈ maˆ maˆ chehˇ hehˉ le zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ mehˍ jaˇ leh aˉ meh aˉ htaˇ chaw peuˬ laˇ ve teˇ haˉ hk'a dehꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ k'aˍ la leh aˉ meh aˉ chaw k'awꞈ zuhꞈ mehˍ jaˇ. Zuhꞈ mehˍ jaˇ leh aˉ nawˇ mehˍ le teˇ hpaˍ hpaˍ jawˬ naˍ a suhˍ le ngaˬ tuˉ k'o teꞈ chehˇ kaꞈ aˉ jawˬ le zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ jaˇ ve awˬ yanˇ ca caweh ve hehˉ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a gu hehˇ gu faˍ taˍ cawˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ.